Ӷәада, Џьгьарда, Кәтол, Ҷлоу, Аӡҩыбжьа ақыҭақәа ирылсуа афымцатә шьаҟақәа рҿы аԥхьаӡагақәа ықәдыргылахьеит. Лыхны, Дәрыԥшь, Баӷмаран уҳәа ақыҭақәа рҿы акәзар, амш бзиақәа рхы иархәаны, аспециалистцәа афымцатә шьаҟа ихалоит аҭыԥан аԥхьаӡагақәа рықәыргыларазы. Уи адагьы ақыҭа иалсуа амагистралтә цәаҳәақәагьы рыԥсахуеит. Раԥхьаӡа инаргыланы ашәарҭадара. Ҳтәылаҿы аус зуа, Ҭаҭарсҭанынтәи иааны иҟоу аилахәыра «Смарт Энерго» аусзуҩцәа ашьаҟа ақәлара рҽазыҟарҵоит. Иааизакны ақыҭақәа рҿы иқәдыргылахьеит 3400 ԥхьаӡага. Хаҭала иара абри ақыҭарақәа рҿы ҳалацәажәозар, 30 000 рҟынӡа афымца ԥхьаӡагақәа ақәҳаргылоит. Ауадаҩрас иҟоу иахьатәи аамҭазын абри ақыҭарақәа рҿы зегь реиҳа иаҳцәыуадаҩу абри адрес ахьамам. Ақыҭараҿы, нас, иара амҩаду ахьӡ амаӡам, аҩны ахыԥхьаӡара амаӡам азыҳәаны абонент иара лицевой счет зыхьӡала иҟоу дузымԥшаар иаҳҳәап. Ицәгьахоит ара иҭагалара абазаҿы, уи аконтролиорцәа ҳаманы хынтә-ԥшьынтә ҳаннеиуа аҟоуп иара ақыҭарақәа рҿы, избанзар зегьы аҩны иҟаӡам азыҳәаны абри ахәылбыҽхала рыҩны ианнеилак ауаа ҳарацәажәоит абри афымца ԥхьаӡага иқәҳаргылаз ацәаҳәа ахьнеиуа иарбан ҩну. Ақыҭақәа рҿы афымца ԥхьаӡага ҿыцқәа ззықәдыргылахьоу анхацәа инырхыз алашара ахә ахшәаара ианаамҭоу иахьымӡазар, рцәаҳәа аҿырхуеит рхы иадырхәаз афымцамч ахә ршәаанӡа. Алашара ахә ахшәаара алыршахоит Амшын Еиқәа афымцамч иатәу аԥарашәаратә гәлаҵа ахархәарала. Убри мацара мызкы иалагӡаны 8 миллионк аԥара ылнагахьеит. Уи агәлаҵа атәы ззымдыруа, алашаразы аԥарақәа ылызго дасу ақыҭақәа ирыдҳәалоу аконтролиорцәа ирыдҵаалар рылшоит. Ацхыраагӡа ҟалоит абри афымца ԥхьаӡага ахьықәҳаргыло, избан акәзар, ауаа еилыркаауеит ушьҭа убри, нас, майнер ҳәа изышьҭоу рзықәгылазар, ушьҭа ишаҳбо рдыруеит, нас рхалақәгара иалагоит. Ҳара даже аԥшаахагьы ҳахьӡаӡом, иаразнак иқәыргоит, уажәы анапряжениегьы иацлеит, ақәыӷәӷәарагьы маҷхеит азыҳәаны, абри афымца ԥхьаӡагақәа ахьықәҳаргыло иаҳагьы иҳахәоит. Уажәнатә Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа асистема ҿыц аларгалоит ақыҭақәа рҿы иқәыргылоу афымца ԥхьаӡагақәа асоциалтә ҳа ахархәарала урҭ рыԥшааразы абаза аҭагалара иаҿуп. Уи зегь ззыҟарҵо аԥхьаӡагақәа иаалырҟьан иԥхасҭахама, мамзаргьы рынҵыра нҵәама уҳәа аԥхьаӡагақәа рыԥшаара уадаҩымхарц азы агеолокациа аларгалоит. Анхацәа агәынамӡара ҳәа акагьы аадырԥшуам, нас азҵаарақәа рымоуп, иара аус шауа, нас абри алашара ахә ашәара, убри апорог заҟанӡа амоу, убри алашара анбадырцәо, иҳамшәар заҟа уал ҟалар ауа, егьи убри азҵаарақәа цәырҵуеит, аха уи нас зегьы ҳрацәажәоит, аҭакқәа ҟаҳҵоит, уи адагьы иара афымца ԥхьаӡагақәа иқәҳаргыло ирыцуп абри апульт ҳәа изышьҭоу, иузырбо заҟаҩыз уа, уи адагьы нас ақәыӷәӷәара заҟа амоу унарбоит азыҳәаны ауаҩы имоуп алшара, убри маҷк нас аконтроль аҟаҵара, избан акәзар нас уаанӡа афымца ԥхьаӡага змамыз заҟа ибылуа, заҟа нихуа, убри уамак дацклаԥшӡомызт, уажәы зегь убри агәаҭара ҭагылазаашьа имоуп. Ақыҭақәа рҿы зықәыргылара иаҿу афымца ԥхьаӡагақәа аҩбатәи аетап ауп изҵазкуа. Аусурақәа рҿушьҭеи мызкы ауп иҵуа. Актәи ахь иаҵанакуан аҩнеихагылақәа рҿы аԥхьаӡагақәа рықәыргылара. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны макьаназы 13 300 ԥхьаӡага ықәдыргылахьеит. Зынӡа иааизакны ҳазну ашықәс иҭагӡаны 60 000 рҿынӡа аԥхьаӡагақәа рықәыргылара азгәаҭоуп. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Давид Ҳашыг, Инал Лашәриа, Аԥсуа телехәаԥшра.